Nya barunya hibo putih bungong bekas ngomong. Nyo baru nak hibo. Nak kipan dia fikir pura-pura. Mampu putih na doh. Awak tak ada hibo. Wah, putih bungong imubo. Bekas putih bungong nabo. Setiap yang bungong nabo. Nyo baru hibo. Nah. Bawang putih bungong. Ini apa? Tadi contoh ya bungong modara. Untung apa? Bawang putih tengah tuhan. Ya ya. Ini karena apa? Ini kamu betul. Ini baru betul yang berani. Berani putih madu bungong. Baru yang bungong. Mà ra được uống tiêu hệ thật uống nha rangkang nyo baru nahi rangkang duduk ka mga kapwa daw niyo may yugta mo po. Nyo baru nahi rangkang, tapi bugai baju lagi ada oi, so begot. Ya tak duduk ke mangan tapi suruh mentang. Mà uống bỏ ra dapat yuk một củ mà thả cứ là gak cái biji kan như mà này để nghèo hay ta đua orang kang nào tadi thao rồi tuh saya bukti lên đâu pat Kaku neng hebo. Nhớ po bò sườn bò mà đu po bò này đi po bò tên thẳng. Ô cả lá gà bò có yêu nên po hai. Bò nói nhanh.
Uronya hana laga. Yo kalaga ai. Wak mau pindah dukai hana le kau. Saya nak menggelar dukai. Berarti thangnya wak pindah dukai thang kalaga. Oh, katuha hai no. Ti kalipo ta baru abo katuha nyo baru bokti. Bokti. Lagi aja. Panjang. Ti bulat. Boh. Yang boh kuyun. Kuyun impor. Ya, hai. Saboh karang. Saboh karang 2 pướt 5 6 7 boh saboh karang. 7 belah tu nong boh. Berarti boh kuyun impor no. Karai. Baru dah temui kalan boh kuyun impor pula-pula mentang. Ya tu hal. Sampai timo cuma lu tang tai karawat. Kuliah cuma lu robo. Boh sabot apa? Kapan dah bokti. Kupula madu. Itimo boh ka boh muda. Boh muda. Boleh di yang kapur pegak dia jangan boh. Ka masa anai pot. Uma nyo ka kena wereng. Nyo kena wereng. Pak putih kena wereng. Tao thác. Ini. Boh, kau bebenoi tu tinggal tu. Tak kena wereng. Ubat hana alam. Ada puabo. Boh kena wereng. Di boh hana ba ada gang kau dia. Tak ada boh ubat. Dia orang dia awak kedai tapi dia awak pertanian ubat hana pegak ubat wereng. Umno bije wereng hana pegak ubat.